I Rotorua ngā tāngata rongonui mō te haka, ngā mātanga haka me ngā tohunga haka o āpōpō i te rā nei mō te kuru tetenga mātauranga haka tuatahi. Karawhiu ana te heamana o Te Matatini i tana haka. I te hui mā ngā tāngata haka, Ko te reo e manawanuitia ana. Kua kite te reo kua piki, kua kua tino i roto i runga i te mōhio kai te mōhio ngā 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 kapa haka, ngā kaitito, ko te te hanganga o te reo, ko te whakatakoto o te reo. Ko te mea nui ko te reo. Kei te kaiwhakawā te reo. I te mea me tuhi ngā kōrero i roto i te reo, me mārama, me kōrero te reo i ngā wā katoa i te ao, i te pō. Ko Matiu Dickson he kaiwhakawā o te waiata ā-ringa. Ko ngā kupu, ā, ko te, ā, mēnā kai, he pai hoki te, ā, te oro, te oro o te, o te waiata, te oro, orotangi o te waiata, ā, me te tū a te rōpū. Engari ko te kupu te mea nui. Kore rawa ia e whakapono mā te rāwaho e tito i ngā waiata mā ngā rōpū. Engari ki au nei ko te mea hoki, ā, me mahi i waenganui i te rōpū, i te iwi, i te kapa haka tuatahi. Engari anō ēnei kaitito i whakanuia i te rā nei. Ngā mihi rawa atu ai ki Te Awanuiārangi. Hai te pō nei ka hiki tēnei hui. Ngāhuia Wade, Te Karere.